Tukal sung Khristiante a dinga ni thupi mahmah hi a, a diakdiakin tua i mai-ah Nipi ni pen Palm Sunday, nisuh Nipi ni kici in ah, inn a zang ding i hih manin Topa thu kammal pawlkhat na lungngai khawm leng ci in ah, a Lai Siangtho Marka a lian 11, a neu 1 panin ah 10 tan hong simsuk pak ning in ah, tua panin ah i lungngaih ding pawlkhat na na en khawm ni. Amaute in Jerusalem khuapi tawh kinai, tanluan mual a om Bethphage panin Bethany khua hong tung uh ciangin, Jesu in a nungzuite nih sawl a, "Note mai-a om khua-ah va pai unla, khua sung na lut phetun kuama tuan ngei lohna lano khat kikhih na mu ding uh hi. A khau sut unla hong kai un. Mi khatpeuh in bang hangin sut na hi uh hiam hong cih leh, Topa in zang nuam hi, ci le uh cin, amah in hong phal ding hi," a ci hi. Amau pai uh a, kongzing a inn pualam kongkhak gei-ah a kikhih lano mu uh hi. Tua mu in a sut uh hi. Tua lai-ah a ding mi pawlkhatte in, "Bang hangin tua lano sut na hi uh hiam?" a ci uh hi. Amaute in Jesu thupiak bangin a gen uh ciangin tua mite in a paisak uh hi. Tua ciangin amaute in tua lano Jesu kiang hong paipih uh a, a tungah a puante uh a phah khit uh ciangin Jesu a tuang hi. Mi tampite in lampi ah puante uh phah uh a, a dangte in nisuh hiangte khiakin a phah uh hi. A mai-a paite le a nunga a zui mite kiko in, "Hosanna! Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Topa mina a hong tung ding i pa David kumpi gam in thupha ngah ta hen. A sangbelna ah Hosanna," a ci uh hi. I thulu dingin Topa in zang nuam hi, ahih kei leh Lai Siangtho dang a lehdan hi leh Topa in deih hi, cih tam lo na na gen ni in ah. Tu laitaka leitung bup in i lunghihmawh leh a ni ni a, a tultul mah mite sihna natna kawmkalah Palm Sunday, Jesu in ah kiniamkhiat taka leitung vantung a ukpa Pasian pen lano tunga hong paina tawh kisai ngaihsut ding, i lungngaih ding deih hi hang. Hih banga ka gen laitakin a gam a gama mawhsakna hi lo in ah, coronavirus tawh kisai bang leitung kumpite i muan mahmah, thupi sak mahmah, a nang zo penpen ding i cih, a diakdiakin Europe gam ahi zong, America gam bang i ngaihsut ciangin ah, tuni in ah mi sih cihtakin ah a ni ni mah in si mawk hi. Hihte in hong phawksak pen Topa loin bangmah i hih loh dan le Pasian loin ah i kidalna bit lo, kip lo ahih dan hong phawksak a, a hau penpente, a pil penpente, a minthang penpente nangawn tua bangin ah buai hi mawk hi. Ute naute, tuni in ah Topa in zatnopna hong nei hi cih kammal i phawk dingin i deih a, Topa in ah zatnopna, Topa in deihna hong nei hi. Nong piankhiat peuhpeuh pen Pasian in ah deihna nei a hong piansak hi. Hong mot pian hi lo cin a, nong pian tak ciangin Topa in ah ngimna nei a, Late sung bangah ka nuntak ni ding, a ni ding a kiciangtan nangawn nang thei hi teh a cih bangin, Topa Pasian in ah i nuntak ding tan nangawn thei ahih leh, tua pa in geelna nei a hong piansak ahih manin, Topa in hong zang nuam hi, ahih kei leh Topa in hong deih hi cih tua kammal tuni in ah i lungngaih khop ding deih hi hang. Mun khat ah ka thugenna zong hih lano tawh kisai ka gen ciangin Mikang pau ah donkey kici in ah, donkey theology kici in ah, Delhi ah zong thugenna na na nei ngei hi. Lano tung panin ah i sin ding tam lo na na en masa ni in ah, tua ciang ei le ei kibulh leng cih ngaihsutna nei hi hang. Khatna ah, Jesu in tua lano tawh kisai a ding geelkholhna na na nei hi. Ahih kei leh Pasian in tua lano a ding tawh kisai geelkholhna na nei hi, na na nei hi ci leng kician mahmah ding hi. Pa Pasian in geelkholhna nei hi. Bang hanga tua ci thei i hiam cih leh Zechariah a lian 9-na, a neu 9-na ah, Zion tanu aw, ahih kei leh Jerusalem tanute aw, na kumpipa uh kiniamkhiatin lano tuangin hong pai hi ci. Ute naute, Jesu pian ma pekin ah a kum za tampi ma-in ah amah lano tawh a lut ding, tua lano tektek Lai Siangtho a kigelh khin zo hi. Tunin Topa in ah nang zong kei zong ei a dingin gelkholh nei a, Jeremiah a lian 29, a neu 11na, Pa Pasian in a hoih a pha hong gelsak a, tua bek hi loin Efesa lian 3 a neu 20na, eima ngaihsut, eima gel sang thuk zaw, zai zaw, sang zaw a, Topan hong gelsak nuam ahih dan phawkin ah, hih lano, Jesu in lano a ding gelkholhna nei hi. Kum za tampi ma-in kigenkhol hi. Nang zong tuni-in ah nong pian tak ciangin ah, by chance, ahih kei leh accident a hong piang hi lo hi teh. Pasian in ah i pian hun ding thei a, i pian ni ding kha ding bek hi loin i nuntakna man nei dingin Topa in ah gelkholhna nei hi. Tua hangin Topan zang nuam hi i cih pen thupi mahmah hi. A nihna, tua lano in ah puan thak silh hi. Ute naute, hih lai-a lano zenzen pen tua ni-in ah puan thak silh hi, puan hoih silh hi. Bang hangah puan hoih silh hiam cih leh, Jesu a tungah hong tuan ding tak ciangin, mite in ah amau puante suahin, ahih kei leh puanzate suahin, tua tawh tua lano zem uh hi. Hih lai-ah Lai Siangtho Isaiah 61na, hotkhiatna puanpi nong silhsak hi cih bang i lungsimah hong om pah hi. Topa Pasian in ah amah i up a, amah i san tak ciangin bangmah ahi lo, ei mihing lam panin ah guaktang leltak pen Topa in a itna puan hong khuh hi. Tua hangin kei a ding tamkhang suangpi cih pen ah zong puan nei lo, nangman nong guan a ci hi. Ute naute, Pa Pasian in ah guaktanga omte, Adam le Eve ah zong guaktanga om a, amau bawltawm tawh a kibuk sawmte, amah savun na na silhsakin, tua savun puan tawh na na tuam hi. Tua hangin ah i Lai Siangtho ah tua lano in ah puan silh hi. Nang zong tunin Topa Pasian in ah a gupkhiatna puan hong silhsak nuam a, ama a dinga dikna puan hong silhsak nuam a, mawhbaang lo puan hong silhsak nuam a, ahih kei leh Topa Pasian in ama hoihna tawh nang hong zem nuam hi. Ute naute, tua hangin Topan zat nading nei hi cih kammal tua mah hong om leuleu hi. Topan nang hong deih hi. Topa in ah hong piansakna hang pen hong zem nuam hi, hong puah nuam hi, na tun nading tan hong tungsak nuam hi. Ute naute, hih lai-a lano pen a min zong thei khang, kua a cih zong thupi sak se lo hi Lai Siangtho in. A kum bangzah hi ta cih zong kithei se lo hi. A nu maw, a pa maw cih zong kithei se lo hi. Ahi zongin ah a thupi mahmah pen Pasian in zang hi mawk hi. Tunin nang zong Topa in ah hong tuang nuam a, hong zang nuam ahih leh, aman ah tua hotkhiatna puanpi hong silhsak nuam a, ama hoihna tawh hong tuam nuam hi. Nang tua dingin na kiphal hiam? Tua dingin Topa nuntakna, Topa hoihna, Topa in hong zepna, tua pen nang tungah na hong tung ding na deih hiam? Hih lai-ah ka gen laitakin ah puan bek silh hi loin, lampi a pai tak ciangin tua la pen Jesu hong tuan tak ciangin ah puante sik ziahziah hi. Mangkam in ci leng red carpet kiphah hi mawk hi. Lamdang mahmah, amau puan silh lai, amau puanza zat lai, lampi a phah a, tua la in tuan ziahziah dinga paisak lel uh hi. Ute naute, Topa Pasian nang tungah hong tuan tak ciangin ah, nang zong Topa in hong pahtawi nuam hi ve aw. Topa in ah hih lano a bangmah lo a kikhih kim lai pen Pa Pasian hong tuan tak ciangin ah, mite in ah a puante uh tuansak a, mite in ah amau singhiangte tuansak a, tua bangin na khe tawh na tal loh nading ci-a zongin kong pahtawina hi ci-in ah tua bangin na na pahtawi uh hi. Lano tung pan i sim ding tawmkhat na en behlap lai ding hi leng, amah tua lano pen kaih hak lo hi. Jesu a tuan tak ciangin zong tai sawmin, ahih kei leh kizilin, ahih kei leh amah le amah kibawl se lo hi. Thumang hi a ci nuam hi hang. A kikaihna munah, a kikaih, a kizat nading munah amah thumang takin zui hi. Tunin zong Topa in hong zat nading mun tak mah ah thumang takin na om leng a kisam mahmah mi hi mawk ding hi hang. Tunin i sun hunin zong i omna munmunah Topa hong zangin, hong ompih in, Topa cihna bangin na na om peuh leng mi manpha hi ding hang a, zattak hi ding hi hang. Thumanna hi ute naute a thupi mahmah pen. Tua hangin hih lai-a lano thumanna pen Topa in a zat nading takna tawh kituak pah lian ahih bang, ei zong thumang peuh leng Topa in hong zat nading na na om hi. Tua hangin ah hih thumanna, Pa Pasian deihna banga, ama cihna banga thumanna pen in ah pahtawina tawh kizom a, tua mah bangin ah Topa thupitna pulakna hi ding hi. A lina ah tua lano in ah Jesu domsang hi. Ute naute, tua lano tungah Jesu hong tuan tak ciangin ah mite muh thei in ah hong om hi. Tunin na nuntakna in zong Topa domsang le thupi mahmah ding hi. I nuntakna ciatah Topa domsang peuh leng, i tunga hong tuang pen domsang leng, khat veivei ei kidomsang lua pahpah kha hang a, Topa kiliah kha thei hi. Ahi zong hih lano in ah ama thupitna khat zong pulak ding dak veuvau se loin, mite in kei kua tengin hong pahtak hiam zong ci se loin, amah a pai ding bangin pai hiathiat a, a tunga tuang Jesu pen sangsak hi. Khalama pa a ka neih Dr. Iben Wati in ah a thungetna pen, Topa aw, hong domto in, Jesu ka domto nadingin a cih thupi mahmah hi. Topa aw, hong domto in, Jesu ka domto nadingin. Tunin Topa in ah Jesu domto nadingin ah hong domto in ci zen leng bel hong nak dom lo ding hi. Pasian aw, sum le pai zong hong hausak in, nang phansak a hih leh nang kong dom nadingin, la hong siamsak in, nang kong dom nadingin, thu hong ngensak zo in, nang kong dom nadingin, thugen hong siamsak in, nang kong dom nadingin, mi huh zo dingin kei hamphatna hong pia in, pilna cimna hong pia in, nang kong dom nading ci zen leng, ute naute, Topa in ah hong domto ding hi. Tua pen a lina i gen nop hi. Tuni-in ah hih lano pana i sin mah bangin tawmcik khat kibulh behlap lai leng, lano tawh i kibatna pawlkhat na na gen lai leng, nih le thum tawh. Khatna ah, lano kikhih hi cici ciat hi. Khua sung na lut uh ciangin ah a kikhih lano na mu ding uh hi. Tuni-in ah a kikhih lano pen Jesu tuang nai lo hi. Zat hi thei nai lo hi. Ahi zongin a kikhah tak ciangin ah zat thei hi. Pa Pasian in ah tuni-in ah nang hong zang ding, nang hong zang nuam, hong deih ahih leh na kikhihna pan hong pusuah kul cihna hi ve. Bangin hong khih hiam? Bang khau in nang hong khih hiam? Bang khau in nang tang thei loin hong koih hiam? Leitung nuntakna zu le sa a kibualte pen zu le sa in na khih hi pah a, ahih kei leh sum le pai bek lunggulhna tawh a nungtate pen a sum le pai bek mah in na na khih hi. Ahi zong Pasian dangtakna nei a, Pasian lam a lunggulhte pen suahtakna na na ngah hi. Ute naute, tua kikhihna pan suahtakna, a khau kisaktatin kiphelin, tua lano pen ama thu a kiphel ding hi lo ahih manin sutkhiat kul hi. Nang zong bang Pa Pasian khut mah in hong sutkhiat ding na kiphal hiam? Topa in ah tua na kikhihna panin hong khah ding, mawhna kolpi panin Topa in ah suahtak nading. Topa Jesu in Johan a lian 8-na ah mawhna a bawlte pen mawhna le sila hi a, ahi zongin Tapa in hong suahtaksak leh a suakta taktakte na hi uh hi. Tuni-in ah tua khaute tawh kisai hi nawn lo, mawhna tawh zong kisai hi lo suahtakna tuni-in ah Topa in hong sut nuam hi. Tua khatna hi. Sut kisam hi teh Topa in hong zat ding leh. A nihna ah, amah kuama tuan ngei lohna hi, cici ciat hi. Nang zong Jesu hong tuan ngei lohna mi na hih ngeingei leh, a piangthak nai lo na hih leh, piangthaksa nungtolh na hih leh zong Topa hong tuang kik nuam hi. Topa nang tungah mi muh dingin, mite pahtawi dingin nang tungah tuang kik nuam hi. Tunin nang tuan nai lo mi, Pasian zat nai lo mi, Pasian tawh a kikhawl lo mi na hih leh, hih lano tung pana i sin theih a nihna pen Topa in nang hong zang nuam a, hong deih hi. Kuama tuan lohna. Topa in mi tuansa, a kisinsa, ahih kei leh a pu in a zatsuk a zattohsa, tua tungah tuang zenzen lo hi. Kuama tuan lohna deih hi. Nang kuama tuan nai lohna, Pasian tuan nai lohna na hih leh, Topa in tu Palm Sunday, hih nisuh Nipi ni in ah, tua lungtang, tua lungsim, Topa in kei hong deih, Topa in kei hong zang nuam cih lungsim na na neih ding deih hi hang. A thumna, Jesu kiang hong tonpih uh a, Topa tuan dingin, Topa zat dingin hong kipia a, thumang takin i gensa bangin hong kipia. Tua ciangin a thupi penpen ahih leh Pasian mission, Jesu adinga ni khat pahtawina lianpi a tan ni, kumpi banga a lut ni, ni khat ni cianga Jerusalem ah amah kumpi tokhom a hong tukik ding pa in, tua ni-in ah lano tawh kilemna, ahih kei leh nopna, tua kumpi ahihna pulakin hong lut hi. Pasian minthanna in ah tua lano a kizat bangin, nang le kei zong Topa in ah Pasian minthan nadingin ah hong zang nuam hi. Tu laitakin ah Baksing laibu ka sim laitak hi a, thu nih tawh ka zo nuam hi. Baksing in ah Pasian na a sepna ah a seppih dingte pen mipil vive ngen hi. Ahi zong Topa Pasian in a seppih dingte pen laipilna khawng a nei hi khol lo. Ahi hang kipiakna, ki-apna hoihtak nei, tuate na pia hi. Khatpa bang Pasian adinga nak kipiak nuam lua ahih tak cianga, hih laihawmte, laibu ahi zong lungdamna thu kigelhna, gospel tract kicite a hawm tak uh ciangin ah, mi pen khawl in lawm ci-in ah, khawl in bek ci loin, hih pen na sim teitei in ci-in ah, pia teitei. Mipil laisiam khawng hileh tua bangin kipia ngam lo ding hi cih Baksing in a khuanung a mu hi. Topa in ah a kizang nuamte zang lel hi ve aw. Hih lai-ah a kizang nuam laisiamna hang hi lo, a vei ngiat. Amah in Jesu zumpih lo a, a zat tak ciangin, tunin vantung innkuan teng in ah Pasian muh lawh hiam cih vantung in ciamteh ding hi. Tua ahih manin nang nong khankhiatna pen hih lano bangin kuama theih loh, kuama tuan ngei loh mi khat na hih leh, tutung hih Palm Sunday ah, Topa aw, kei tunin ah kei a ding geelna nei teh, kei a mot om ding, a om mawkmawk ding hi keng, ci-in ah Topa kiang na na zot ding i kingen uh hi. Ka zawhna ah, Jordan Khan pen ni khat mite in ah thu dong hi. Pasian thugen minthang ahih manin Shillong hong pai lai in ah, Shillong a te in ah Jordan Khan pen thupi sa mahmah, zong thugen siam sa mahmah, a mual tung khawng a thugen ding ngai a, Khasi ei, Garo ei, Jaintia ei, a mi dim zihziah, nisim a kikhawm a muh tak uh ciang a, mite in lamdang sa bel hi ding hi. Jordan Khan kiangah, hih bangzah taka na minthan pen bang hang hiam? Na thusim maw nong gen thei diam? Ci-in dong uh hi. Jordan Khan in, e, gen thei tham e. Minthang nong cih leh, ahih kei leh hih zah taka thupi nong cih leh, ka tunga hong tuangpa hang hi. Ni khat ni-in ah Jesu pen Jerusalem khua ah lano tungah tuangin na na lut hi. Tua ni-in ah mite in ah tua lano pen na na en loin, a tunga tuang Jesu na en uh a, tua a tunga tuang Jesu a pua lano in zong pahtawina na na tang hi. Jordan Khan minthang hi loin, ka tunga hong tuangpa a pahtawi, ahih kei leh a thupit hang hi, na ci hi. Tuni nute naute, Mikang gam tung hi mah ni teh, ahih kei leh koi gam tung hi ni ni, Zogam a tengte zong i tunna tantan ah Topa Pasian i tungah tuangsak peuh leng, Topa in ah nang le kei zat nading hong nei a, a thakin Topa nang hong zang nuam hi. Topa pen nang tungah pahtawina tang nuam hi. Nang tungtawnin pahtawina aman tang nuam hi. Tua dingin na kiphal maw? Topa, ka nuntakna mawhna henkol panin hong sut inla, hotkhiatna puanpi hong silhsak inla, aw ka tungah hong tuang in. Nang ka tungah, keima tung mah, kei sangin sangzaw in mi in hong mu henla, nang pahtawina tang tawntung ta in, ci-in a thungetna na na nei ding i kingen hi. Topa Pasian in tua a ci thei dingin nang nuntakna hong zang nuam, hong deih Topa in ah nang tawnin minthanna tang nuam ahih manin, Pa Pasian in hih kammal i gente khempeuh a minthan nadingin thupha hong piaksak ta hen. Amen.